man an nakop hini nga mga e-trikes ngan e-bikes nga sige iton sinurusulsog nga mga national highway ayon ha Omang. Ha Enero 1, 2026 na mananakop iton LTO Regional Office Number 8 ha mga e-trike o e-bike nga nagpasoy-pasoy ha mga national highways. Siring ni LTO 8 Regional Director Attorney Lidwino Macariola ha pamakianan DYVL News. Sumala kan Macariola, pag-aad man anay maupay hiton LTO an gingawas nga implementing rules and regulation bahin ha mga e-trike, e-bike dungan han usa liwat ka bulan nga IEC o Information and Education Campaign ha mga tag-iya hiton e-bike o e-trike. Waray lain nga panuyo hiton LTO kundi an seguridad o katalwasan la han tag-iya hiton sarakyan ug sugad man mga passengers yana ginagamit ini nga mga e-bike, e-trike service ha mga kabataan kuha dul-ong ha mga eskwelahan. Tinangdoan ni Macariola, waray ha libro hiton LTO nga pwede maharehistro an e-bike, e-trike ha LTO basi magin legal an iya paggamit. Gin-suspend ini an aton presidente, gintawagan an secretary an DOTr, kanan assistant secretary an LTO, ay suspend la anay. Kinahanglan i-disseminate gud nga by January 1, amo kuno an implementation han ginsisiring nga pag-prevent hin magbiyahe ini nga mga light electric vehicles, ini nga e-trikes and e-bikes. Nga di na magbiyahe ha mga national highway tungod nga isyu nga seguridad. Hi Attorney Lidwino Macariola, Regional Director hiton LTO ha aton dapit. Para han DYVL Action Radyo, Balitang Bayan, an iyo kaaksyon, Ayonis Oman.